piano. Quand tu seras là, tu éteindras la petite musique. Madame, ladies and gentlemen, dames en heren, meine Damen und Herren, ce midi, au piano noir, Follette, le chien noir, au saxophone, le chat fanfan, à la batterie, Fifi, mon jaune canari, et au violoncelle, le chat Chabelle. Les cheveux de certains monsieur sont des ficelles de neige, de blancs fils de soie. Ils sont du poil d'ange et de la toile d'insecte. Et ils ont du doux dans l'apparence. Alors mes doigts à moi, ils ont envie de mêler leurs ongles, leur peau, dans le doux de ces cheveux-là. C'est privilège de toucher ces cheveux-là. C'est délicatement que mes doigts touchent ces cheveux-là, peur de semer désordre, trouble et chute, chute. Dans la ferme, dans certaines étables, là-haut, dans les coins, les hirondelles, les petites bêtes annonciatrices des beaux jours soleil. Elles construisent de tout leur cœur les nids des bébés hirondelles. Mais c'est un travail de longue haleine pour les parents hirondelles. C'est mêler l'eau, la paille, la boue, la bave, l'herbe. C'est de l'acharnement et de la ténacité, un travail de dur et de tendre. Une devinette. Mon premier est une rondelle de saucisson sur un boomerang. Mon second est une rondelle de saucisson sur un boomerang. Mon troisième est une rondelle de saucisson sur un boomerang. Mon quatrième est une rondelle de saucisson sur un boomerang. Mon cinquième et mon sixième est une rondelle de saucisson sur un boomerang. Mon tout est une saison. Alors, là-haut, les bébés hirondelles sont à l'abri des vents, des marées, des neiges, des tempêtes. Ils sont là, nourris, gavés, logés. Un nid est chaud, on s'y love, on s'y frotte, on s'y fond. Je regarde. Je ne vois pas dedans le nid. Alors, je le fais. Je le prends dans mes deux mains, l'objet de bois et de métal. Le bois de l'objet est bois doux, lissé par toutes les mains qui l'ont touché. C'est le manche de la fourche à trois dents. Alors, je le fais. Je le casse, le nid. Il est cassé, le nid. Il est par terre, le nid. Et par terre, il y a aussi les habitants du nid. C'est petit, c'est blanc, ça a ni yeux ni plumes, et ça crie. On ne l'entend pas, le cri. On le voit, le cri. Dans tout le corps, le cri. Alors, je le fais.
Je l'écrase, la peau, le cri, pouf, tout est parti. Et là-haut dans le ciel, il y a la maman hirondelle. Et là-haut dans le ciel, il y a le bleu du ciel. Et là-haut dans le ciel, il y a les nuages du ciel. Et là-haut dans le ciel, il y a les Jésus. Et là-haut dans le ciel, il y a le soleil du ciel. Soleil, soleil, tu n'as pas ton pareil. Tu fais pousser les feuilles de chou, tu fais danser les kangourous. Soleil, une poule sur un mur qui picore de l'azur, picotis, picota. Une poule au bec de flûte qui picore les minutes et les amours que vous eûtes, picotis, picota. Une poule au bec de feu qui picore Jean et Dieu, cheveux, cheveux par cheveux, vivez, vivez, vivez belle créature, car la poule sur un mur picore un pain qui ne dure. Dans le poulailler de la ferme, les poules disent: qu'est-ce qui nous fait chanter? Qu'est-ce qui nous fait danser? C'est l'amour. Et qu'est-ce qui vient nous hanter et nous désorienter et nous déshydrater? C'est l'amour. Quand un homme a perdu son sang-froid, outa, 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 oulala. Quand une fille ne dort plus, croyez-moi, ta, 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 ta. Pas besoin de demander pourquoi. Quel est ce grand mystère qui nous a mis sur terre et régit l'univers? C'est l'amour. Elle parle au soleil et à la nuit. Gallop apace, you fiery-footed steeds towards Phoebus lodging. Such a wagoner as Theaton would whip you to the west and bring in Claudinite immediately. Spread thy close curtain, love performing night, that rude day's eyes may wink, and Romeo leap to these arms, and talked of, and unseen. Lovers can see to do their amorous rites by their own beauties, or if love be blind, it best agrees with night, or come, sever night. Thou sober-suited matron, all in black, and learn me how to lose a winning match played for a pair of stainless maidenhoods, who my unmanned blood baiting in my cheeks with thy black mantle, till strange love grown bold, and think true love acted simple modesty. Knight? Romeo? Oh, come, thou day and night, for thou wilt lie upon the wings of night, whiter than new snow on a raven's back. Gentle knight, loving black-browed knight, give me my Romeo. And when he shall die, take him and cut him out in little stars, and he will make the face of heaven so fine that all the world will be in love with night, and by no worship to the garish sun. I have both the mention of a love, but not possessed it. And though I am sold, not yet enjoyed. So tedious is this day, as is the night, before some festival, to an impatient child that hath new robes and may not wear them. Ma follette, si tu nous jouais de ce
piano noir. Oh nein, es ist zu lange her. Ich kenne den Text nicht mehr. Alter Wildbaum und das habe ich oft. Nein, es ist toll mit dem Text. Voilà. Ça. Le ciel est bleu. La mer est verte. Laisse un peu la fenêtre ouverte. Et le flot qui roule à l'horizon me fait penser à un garçon qui ne croyait ni Dieu ni diable. Je l'ai rencontré vers le nord, un soir d'escale dans un port, dans un bastringue abominable. L'air sentait la sueur et l'alcool. Il ne portait pas de faux col, mais un douteux foulard de soie. En entrant, je n'ai vu que lui, et mon cœur en fut ébloui de joie. Le ciel est bleu, la mer est verte, laisse un peu la fenêtre ouverte. Il me prit la main sans un mot et m'entraîna hors du bistrot, tout simplement d'un geste tendre. Ce n'était pas incompliqué, il demeurait le long du quai. Je n'ai pas cherché à comprendre. Sa chambre donnait sur le port. Des marins sous chantaient dehors. Un bec de gaz d'un halo blême éclairait le triste réduit. Il m'écrasait tout contre lui. Et je t'aime. Le ciel est bleu, la mer est verte. Laisse un peu la fenêtre ouverte. Son baiser me brûle toujours, est-ce là ce qu'on dit l'amour? Son bateau mouillé dans la rade, chassant les rêves de la nuit au jour naissant, il s'est enfui pour rejoindre les camarades. Je l'ai vu monter sur le pont. Et si je ne sais pas son nom, je connais celui du navire, un navire qui s'est perdu. Quant au marin, nul n'en peut plus rien dire. Le ciel est bas, la mer est grise. On ferme la fenêtre à la brise. Mon estomac ne se soucie guère de l'immortalité. Ma grand-mère prépare les repas. Ma grand-mère prépare l'aliment des estomacs des fermiers des fermes. Elle cuisine. Le gras, le gros, le ventru, le poilu, le dodu. Et tout cela qui coule et graisse nos bouches, nos mentons, nos cous, nos seins, nos ventres, nos sexes, nos genoux, nos pieds, nos mains. Œuf, je te veux tous les matins de la ferme. Et ce pédé du cul de mon frère, il le dit. Vos qui n'ont rien à mes petits frères, c'est ce diable, potif ou des boîtes. Me ne fais pas avec, allez, tu me dis même qui m'aide déjà ce poète. Tout ce qu'il amène, c'est d'alu. Al tov, il me vous prête, mi hachette, il me hop, mi pop, mi parapluie. Il y faut saillir mes ventrins. Et il le dit, d'emblée, dès que nos parents viennent nous rechercher, qu'on a mangé des œufs tous les jours.
Alors, la grand-mère, elle est la coupable qui a osé braver l'interdit de notre mère. Interdit de manger des œufs tous les jours à cause du... à cause du... à cause du... protestérol et autres substances nocives. Je ne comprends pas. Pourquoi l'œuf, mon fiancé, rond et doux et lisse, pourquoi il ferait du mal à moi la sœur et à lui le frère? Œuf, je te veux tous les matins de la ferme. Alors je le ferai. Come, you spirits that turned on mortal thoughts, and sex me here, and fill me from the crown to the tutor full of direst cruelty, make thick my blood, stop up the excess and passage to remorse, that no compunctious visitings of nature shake. Je casserai la tête de mon frère, j'écraserai la cervelle de mon frère contre le mur, et le sang giclera, rouge. Et le peuple œuf acclamera mon courage de fille salvatrice qui sacrifie jusqu'à son propre frère. Et je serai couronnée, adorée, adulée. Et le peuple œuf s'unira dans un grand fracas de coquilles brisées et concoctera en mon honneur le pain doré le plus sucré de la terre. Mon estomac ne se soucie guère de l'immortalité de mon frère. A horse, my kingdom for a... Quand le fermier tue le cochon, quand le fermier tue le cochon, il prend la massue. Et qu'est-ce qui se passe, Chabelle? Quand le fermier tue le cochon, il prend la massue. Le cochon sait qu'il va mourir. Il le sait. Et Chabelle, Fifi, qu'est-ce qui se passe? Oh, mais la mort du cochon, il faut qu'on en parle à un moment ou à un autre. Allez, mort sur ta chic. Quand le fermier tue le cochon, il prend la massue, et le cochon sait qu'il va mourir. Il le sait, et ses yeux bleus de cochon animal. Ok, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Till en att ej är geboren. Ej har ju varit så mjuk. Alltså nu var man. Jag har ingen orden, ingen ögon, ingen mun. Men jag vet att jag mig hört, att jag mig sett och att jag lacht med de röda lippen från en kleinkind. Jag är så mjuk. En je huid is zo zacht, zonder haar dat je beschadigt. Zacht, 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 zacht. Oh. En je huid heeft de smaak van de kracht. Oh, je bent steviger dan een burcht. Je beschermt zowel je gele als je witte binnenstad. Hey, mijn zoet en sterke kind. Deel 2. Het maken van een lekkere œuf au plat. 1. Neem het ei van Columbus. 2.
Beter een half ei dan een legged op. Drie. Eieren voor zijn geld kiezen. Vier. Met een ei zitten. Vijf. Het ei wil wijzer zijn dan de hem. Le blanc de l'œuf est également utilisé en peinture comme liant des pigments de couleur. Cette technique exige de la part de l'artiste peintre une vivacité très vive parce que le blanc de l'œuf coagule rapidement. Zes. Geef geen interesse aan wat het hij zal zeggen, maar aan het antwoord. Pas d'omelette sans casser deux. Nom de Dieu, Chabelle, ferme ta gueule! Non, et retire ta main! Je ne t'aime pas, car tu l'as voulu, tu n'es qu'un ami. Pour d'autres sont faits le creux de tes bras, et ton cher baiser, ta tête endormie. Ne me parle pas lorsque c'est le soir, trop intimement, à voix basse même. Ne me donne pas surtout ton mouchoir, il renferme trop le parfum que j'aime. Et dis-moi tes amours, je ne t'aime pas. Quelle heure te fut la plus enivrante, je ne t'aime pas. Si elle t'aimait bien, ou si elle fut ingrate, en me le disant, ne sois pas charmant, je ne t'aime pas. Je n'ai pas pleuré, je n'ai pas souffert, ce n'était qu'un rêve et une folie. Il me suffira que tes yeux soient clairs, sans regret du soir, ni mélancolie. Il me suffira de voir ton bonheur, il me suffira de voir ton sourire. Conte-moi comment elle a pris ton cœur, et même dis-moi ce qu'on ne peut dire. Non, tais-toi plutôt, je suis à genoux. Le feu s'est éteint, la porte est fermée, je ne t'aime pas. Ne me demande rien, je pleure, c'est tout. Je ne t'aime pas, je ne t'aime pas. Oh, mon amour. Retire ta main, je ne t'aime pas, je ne t'aime pas. Quand le fermier tue le cochon, il prend la massue. Le cochon sait qu'il va mourir, il le sait. Et ses yeux bleus de cochon animal deviennent des yeux bleus de cochon homme. Le fermier frappe le cochon meurt, et en ce moment-là, en cet instant-là, le cochon chie. Il n'y a que quelques lettres de différence. Et il paraît, je dis bien il paraît, que le cochon a un réservoir à sperme d'une capacité de 15 litres. Et les araignées mâles, elles, ont un réservoir à sperme sur la tête.
Et puis, il y a aussi l'histoire des punaises. Les punaises femelles ont des organes génitaux complètement traditionnels. Mais les punaises mâles ont une espèce de mitrailleuse à sperme qui est doublée d'un système à injection. Alors, quand le punaise mâle est en rute, dès qu'il aperçoit un de ses congénères, il lui saute sur le dos et il le transperce violemment de sa mitrailleuse à sperme. Et le sperme se répand dans tous les organes de la victime, dans son cœur, dans son foie, dans ses reins, etc., etc. Alors si la victime est une femelle, c'est le sang qui drainera jusqu'aux organes génitaux de la femelle, le sperme, et là il y aura fécondation. Mais si la victime est un mâle, le sperme sera recyclé. Ce qui signifie que des rapports homosexuels punaises mâles peuvent être biologiquement féconds. Mais qu'est-ce qu'on a dans la peau qui fait chanter l'oiseau cri-cri-cri et mugir les taureaux? C'est un très grand mystère qui nous tient et nous met dans des drames cornéliens. On fait à Tombouctou, à Outsiplou, Popopidou. Dans la ferme, il y a un tourne-disque. Un tourne-disque, c'est un objet qui tourne des disques. Et puis, qui jette des sons. Et puis, ça jette des mots aussi. L'Amérique, l'Amérique. Et tout ça, ça fait danser mon frère qui devient comme un homme fou, fou, fou. Et qui tourne, et qui tourne, et qui tourne. Il a les pieds dans des pantoufles à carreaux et la tête en Amérique. C'est beau, c'est loin, c'est fête l'Amérique. On ira, tu verras. Et il danse, c'est loin, mais on ira, tu verras. Et il danse, c'est loin, mais on ira, tu verras. Tu verras, tu verras, tu verras, tu verras, tu verras. Mes amis, je dois m'en aller. Je n'ai plus qu'à jeter mes clés, car elle m'attend depuis que je suis né. L'Amérique. J'abandonne sur mon chemin tant de choses que j'aimais bien. Cela commence par un peu de chagrin. L'Amérique. Mais l'Amérique, l'Amérique, je veux la voir et je l'aurai. L'Amérique, l'Amérique, si c'est un rêve, je le saurai. Sifflets de train, toutes les sirènes de bateaux m'ont chanté sans pour la chanson de l'Eldorado, de l'Amérique. Mes amis, je vous dis adieu, je devrais vous pleurer un peu. Pardonnez-moi si je n'ai dans les yeux que l'Amérique. Je reviendrai, je ne sais pas quand. Sans un sou, mais plus riche qu'avant, de l'Amérique. L'Amérique, l'Amérique, je veux la voir et je l'aurai. L'Amérique, l'Amérique, si c'est un rêve, je le saurai. Tous les sifflets de train, toutes les sirènes de bateau ont chanté sans fois la chanson de l'Eldorado, de l'Amérique. Parce qu'il pense toujours à l'Amérique. Sa tête gonfle et son front grossit. Et parfois,
Ses yeux deviennent des bleus et des rouges. Et sa bouche se transforme en hamburger et dit... Maman, si tu me voyais, tu serais fière de ton fils. Quand je sors le soir sur Sunset Boulevard, tous les gens qui passent me prennent pour une star. Et les vraies stars sont rares à Hollywood. Je me suis acheté une robe décolletée en cœur comme Marilyn Monroe. Des lunettes noires qui me font les yeux dans le beurre comme Greta Garbo. Un bois blanc de 12 pieds de longueur à la Jean Harlow. Je me déguise en ancienne annonce de Coca-Cola. Faut qu'il y en ait un qui le fasse. Et je donnerai pas ma place. Oh maman, si tu voyais tous les néons qui brillent. J'ai été invitée au bal des Oscars. Un jour je l'aurai, mon étoile sur le trottoir. On marche sur des étoiles à Hollywood. Un jour maman, je viendrai te chercher en Rolls-Royce doré. Je t'emmènerai où tu voulais toujours m'emmener, au pays de Dallas, de Dynasty de... Un jour, maman, je t'emmènerai te montrer ton premier palmier. Ce jour-là, tu pourras dire bye bye grisaille, bye bye 8-4. Faut qu'il y en ait un qui le fasse. Je donnerai pas ma place. Faut qu'il y en ait un qui le fasse. Je le ferai à ta place. Dans la ferme, il y a un tourne-disque.